ni Don. Ayan pa ko ni Don. Tingnan natin, oh. Natanggal na eh, oh. Bukang-buka na, oh. Oh. Hindi na masakit yan. Yan, angat mo. Sige, tanggalin mo. Ayan, oh. Konting-konti na lang, oh. Oh. Ayan ko ni Don. Oh. Tanggalin mo na, dali. Ha? Natanggal na, tanggal na. Hindi ka na takot. May gabi, takot ka eh.